Paling kasihan emang lihat warga Konoha awal bulan. Udah gajinya pas-pasan, masih aja dipotong berbagai macam iuran wajib. Belum lagi mikirin cicilan numpuk. Kalau gue, porsi makanan gue utuh 100%. Gak ada ceritanya dry food gue dipotong pajak 12% sama pemerintah kucing. Hak asasi kucing di sini sangat terjamin, bos. Makanya, kalau ada reinkarnasi, mending lo daftar jadi kucing aja deh. Hidup lo kayaknya terlalu berat.